Aki nan un rato ori. Testing, testing. Bon dia na boso tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Kòrsou pa awe djarason dia 30 di sèptèmber di aña 2020. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath kende lo sali duna algun deklarashon pero tin ku bolbe bèk na e reunion di Konseho di Minister ku ta tumando lugá den e momentonan aki. Huntu kuné tambe e ta kompañá awe pa dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo. Nos tin tambe señor Ibro Zwerver, kende ta bosero polisial, pero tambe nos tin señor Ronnie Cornelis, kende ta e inspektor di meo. Mi ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister, señor Gnad. Minister. Danki Egbert, miembronan di prensa, un buen dia tur esnan ku ta sigui. Bèrdat nos tin nos reunion semanal di Konseho di Minister awor aki, pero tòg mi kier a kompartí algun informe i pensamentu ku boso i despues natural nos ekspertonan lo t'ei pa duna informashon i kontestá preguntanan. La mi kuminsá ku lo siguiente, i sigur último siman mas o ménos ku tòg mi a hasi algun diligensia i bai rònt den komunidat i mi tin ku bisa di kurason mi ta sumamente satisfecho i gobièrnu tambe huntu ku mi i gradesido pa ku e komportashon di nos poblashon, di nos hendenan, kaminda tòg nos ta mira ku un gran mayoria ta kumpliendo ku reglanan di higiena i mantenshon di distansha sosial. Esaki sigur ta duna nos un enkurshamentu ku nos ta riba e bon kaminda pa un dia nos por tuma pasonan deeskalá i yega un tiki mas na un bida normal. Awor aki naturalmente i ora bo kombersá ku amigunan, amistatnan i den famia, koleganan i mi tambe, nos tur ta un poko kansá di e covid aki. Pero lastimamente nos tin ku siña biba kuné sí. Manera nos a biba bisa na vários okashon, covid t'ei pa keda i e t'ei por lo pronto tambe. Klaro Meskos ku hopi di boso, nos tambe, ora nos topa un un amistat, un kolega òf un hende ku ta di bishita, bo ke sali dun'é un man. Bo ke brasa bo amigunan i bo sernan kerí. I mi tambe lo ke sali di paseo bai rekreá, dal un refresko i gosa di muzik, ku ta un di mi hòbinan sigur. Pero lamentablemente awor aki nos tin ku mantené e disiplina i esaki ta aktividatnan ku por ta menasa pa nos salbruidat. I mientrastantu ku no tin un bakuna òf un remedi pa covid 19, nos tin ku keda tuma pasonan pa prevení. Mi ta bolbe ripití esei, nos tin ku keda tuma e pasonan pa Prevení, mientras tanto ku no tin un kura, no tin un remedi pa Covid 19. Pues e mihó remedi awor aki ta po kolektivamente huntu nos mantené distanshamentu sosial, keda riba distansia dos meter for di otro i naturalmente praktikanan di higiena. Esei ta e remedi ku awor aki ku ta wòrdu sostené tambe pa ekspertonan i mi ta bolbe suprayá e parti di kolektivamente. Nos tur huntu tin ku hasi esaki pa asina aki nos prevení i keda protehá nos mes kontra e menasa di e vírùs aki, e vírùs invisibel pero ku t'ei sigur den nos pais. Lamentablemente ainda nos ta topa hende y un beki nos laña relato tambe di nos teamnan di inspeccion, entre otro di meo, cu ainda tin hende no ta comprende. Uno, cu e menasa aki ta real, e t'ey, tin hende ta bira malu. Y mi ta ripiti, den otro paisnan nos a mira ainda hendenan ta bin fayece. Komo konsekuensha di kontagio ku e vírus di Covid 19. Ta komo si fuera ainda tin hendenan ku no ke komprondé ku e menasa aki ta un menasa real. Tin algun di nos tambe ku ainda ta kere ku si nos tuma sierto vitamina òf kome sierto platonan, mi no tin menshoná niun awe, ku nos ta protehá nos mes kontra e vírus. Esaki simplemente no ta kuadra. Tin algun di nos ku ta kere ku sin mas e vírus aki no ta kontagiá e òf nan sernan kerí. Pasobra un bia mas nos komportashon tin impakto riba salú di hendenan ku ta biba huntu ku nos tambe. Esaki ta un nobo ku mi a skucha awe. Tin hende bou di nos ku ta bisa, Mirando ku probablemente un lockdown lo bini, mihó mi probechá awor aki i sali bai dibertí i baila i kanta. Shona, esaki ta real fact. Anto ta di lamentá ku algun di nos di e forma aki ta peligrá salú i bida di nos hendenan di nos pueblo. I kisas ta bon pa kòrda nos tur, inkluso e grupo aki, ku nos no ta biba nos so riba e isla aki. Nos tin nos famia, nos tin nos amigunan, nos sernan kerí, inkluso esnan ku ta hunga dominó. Mi ta kontentu di a pasa den Marchena ayera i a mira un grupo ta hunga dominó tur ku mondmasker bistí. Esei ta un bon señal. Kòrda riba nos balor klave di kombibensia. Pensa riba otro su bida. Si bo ke pensa riba di bo, pensa a lo ménos riba otro su bida, bo kolega, bo sernan kerí, bo famia. Tin ehèmpelnan ku tambe nos lo tende un bes aki, pero mi ta nombra un di nan, ku ora kòntròlnan tuma lugá na sierto sitionan ku hendenan ta hala e ora for di un trùk'i pan òf un snèk i ta palabrá e ora pa reuní atrobe na un otro sitio, asta sitionan skondí. Tampoko no ta lokual nos ke tòg. E vira si lo sa kompañá bo, ni maske kon skondí bo ta kere bo ta. P'esei, un bia mas mi ta pidi, meskos ku mayoria hendenan si ta kumpliendo, ban konhuntamente tene nos mes na reglanan di higiena i distanshamentu sosial. Ban duna otro dos pa mi resitá e. E slogan ku awor aki a bira popular. Nos meta awor aki den fase aki ta simpel. Nos tin ku bai stabilisá i balansá. Loke nos ke logra komo Kòrsou, i mi ta bolbe ripití te ainda, huntu nos hasi un bon trabou pa lokual ta e peliger aki di Covid 19 pa nos komunidat. Loke nos ke logra ta stabilisá i balansá den e lucha kontra Covid. Kímikamente ku esei, kaminda nos ta keda mantené e situashon den márgennan òf la imponé sigui bou di kòntròl kaminda e no ta impaktá bo kapasidat pa nos por duna kuido médiko. I ora nos papia di kuido médiko kòrda bon, nos ta piando di covid so, nos piando di tur kuido médiko ku nos hendenan tin derechi riba dje. E sektor di edukashon, enseñansa, ekonomia naturalmente. Ku e aserkamentu aki i e medidanan ku nos a tuma te ku awor aki, netamente nos ke sòru pa stabilisá e situashon aki, Tene den balansa pa asina evitá ku mester tuma mas medida ku sí ta bai impaktá e sektornan aki i nos bida. Ora bo ora nos papia di ekonomia nos ta papia di trabou tambe, empleo, entrada, mas negativamente. I p'esei tambe mi ke splika ta pakiko den nos reportahenan diario nos ta mustra natural manera nos a bin kustumbrá riba e kasonan bo bisa nobo ku tin, kasonan positivo, pero tambe esnan ku a rekuperá huntu ku e totalnan naturalmente ku a bin akumulá pa asina ei nos mustra e sifranan tambe den balanse. Un bon ehèmpel tambe pa papia di un di e sektornan kaminda nos ta trata di stabilisá i balansá ta e sektor di enseñansa. Naturalmente bosan sa ku ta hopi na mi pechu i na mi kurason. I nos lo bai duna mas informashon riba esaki tambe den un rueda di prensa apart. i tambe webinarsnan manera nos a bin ta tuma pa sektor di enseñansa i mi ke gradisí tambe tur esnan ku a duna input riba e protokòlnan ku awor aki nos tin pa lokual ta e siguridat òf reglanan pa Covid 19 na nos skolnan. Pasobra papiando di balansa akinan natural bo ke wak unu, siguridat, protehá salú di nos alumnonan, di nos muchanan, pero tambe esnan ku ta laborá den e sektor, pero tambe i kòrda ku Covid t'ei pa keda, bo no ke destabilisá i paralisá enseñansa ku ta sumamente importante pa bo pais i pa futuro generashon tampoko. Es mas, si mi no ta erá, WHO tambe a bisa ku seramentu di skol no ta e remedi, no ta lokual bo ke hasi. Esaki tambe ta krea otro konsekuenshanan negativo pa lokual ta formashon, edukashon, pero tambe situashon, por ehèmpel, pa esnan ku ta laborá, pa kasnan di famia, etcetera. I strèsnan adishonal. Ke men, asina ei nos ta bini, i manera ta konosí, nos a bini ku reglanan pa distansiamentu sosial na skolnan, trahando huntu ku skolnan, i djis pa duna un bista, paso den nos análisisnan nos ta wak sifra tambe, pa lokual ta e aserkamentu aki di stabilisá i balansá. Si nos wak e populashon di tur e alumnonan den enseñansa, nos ta piando di 30.748, di kua awor aki 47 ta positivo, ta nifiká ku 0.1% di tur alumno ta positivo aktualmente. 0.1%. Pa lokual ta dosentenan tambe, 2400 total, seis kaso positivo, nos ta piando di 0.2% positivo. Pero naturalmente ta algu ku nos ta sigui monitor huntu ku nos stakeholdersnan. Den e kuadro ei tambe, manera nos a anunsiá, pa mi finalisá e siman aki, nos den Crisis Team huntu ku ekspertonan lo bai evaluá, pasobra nos ta yegando E tres simannan di e medidanan adishonal ku nos ta tuma den fase tres, pa asina ei nos determiná kon ta bai sigui den e próksimo simannan. Lokual nos ke logra shonnan, en todo kaso manteniendo e direkshon aki pa un dia en bes di eskalá i un bia mas impaktá negativamente entre otro nos ekonomia òf sektor di turismo, nos ke bai na deeskalá bèk meskos ku nos a hasi despues di nos lockdown ku ta tin toke de keda i plachi di dia. Úniko manera ta un bia mas e remedi kolektivamente kumpli ku regla, stabilisá i balansá i ojalá e ora ei nos ta yega na kondishonnan kaminda nos por bai deeskalá bèk. Esei ta keda nos deseo i nos meta. Un bia mas mi ta gradisí tur esnan ku a kumpli, ku ta kontribuí na nos salú i sòru pa tòg apesar di sirkunstansiasnan nos por mantené un tiki di nos bida dushi aki na Kòrsou. Danki pa atenshon i mi tin ku regresá manera mi bisa bèk Konseho di Minister. Danki Prome Minister i mientras Minister ta regresa bek na e reunion di Conseho di Minister nos ta invita señor Emil Zwerver pa tuma su luga na e rostrum i nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e rekuento relaciona ku e ultimo acontecimentonan den nos pais rondó di coronavirus. Dòkter, por fabor. Sí, danki señor Figueroa. Bon dia Shonan tur, bon dia tur hende presente, televidentenan, tur hende ku ta sigui nos riba e medianan di komunikashon di gobièrnu. Laga nos kuminsá ku e resumen di e resultadonan di dia. Mi no sa si e pantaya ta ei. Nos a tèst òf nos a haña na tur 197 resultado aden ayera. Esaki ta bira e format nobo di lokual gobièrnu lo bai usa pa presentá sorry e sifranan tur dia. Kaminda tin un tiki mas informashon riba dje. Aña 197 resultado. Bou di dje, lèternan mas chikitu, ta pará e. kantidat total di resultadonan di tèstnan ku a wòrdu hasí na Kòrsou te ku awor aki. Esta fo'i di mart. Nos ta papiando over di 7442 tèst ku a hasi na tur. Esei ta inkluí si ongeveer 1600 piku tèstnan ku nos a hasi den kuadro di e crew changes ku tin di barkonan, esei ta 1600, ke men p'esei nos no nunka semper a menshoná e kantidat ei, pero awor nos ta inkluí paso si ta un total, anto dikon ta inkluí? Paso den esunnan ku a tèst na barku tambe tin hende positivo ku a tèst, anto nos ta neem e positivonan si mei den nos sifranan. Anto yori bo tin ku balansá ta kuantu hende bo a tèst, kuantu hende bo a haña positivo, kua porsentahe ta di e total. P'esei nos ta menshon'é tambe. Riba e 127 esta ku nos a haña den ayera a tèst na total a haña 22 kaso nobo. Dikon nos ta strès kada bia riba kaso nobo? Pasobra bo ta hertèst sierto hende tambe, pero eseinan no ta kaso nobo, eseinan ta kaso ku nos a konosé kaba, pero pa diferente motibu nos tin ku hertèst pa wak si ya kaba nan bira negativo si òf no, pasobra ta hende ku nunka no ta tin síntoma, pero promé ku bo ta laga nan bai, bo tin ku tin sigur ku nan no ta infeksioso mas, un tin bia bo tin ku tèst nan atrobe. Esei bo no tin ku hasi ku tur hende, pero gustosamente mi ta splika esei mas oro. Ke men di e kasonan nobo ku a tèst ta 22 pa ayera. E kasonan ku a rekuperá nobo ta 14. Na tur nos tin 171 hende ku a rekuperá na Kòrsou. Ku e 22 kasonan nobo, e total nobo pa Kòrsou for di mart esta ta bira 392 kaso. Nos tin tres kasonan ku ta hospitalisá na Kòrsou. Esei ta un mas fo'i ayera. Nos no ta konta nan den nos konteo e di último. Dikon no? Pasobra ta toka un transfer ku a bin di Boneiru, ku men eigentlik ta un geval ku ta pertenesé na Boneiru, pero pa motibunan pa tékniko, pa kuido mas avansá ku no ta posibel na Boneiru, a trasladá e pashènt aki na intensive care na Kòrsou. K'esei esei ta e kaso adishonal ku a bin derbei, ku ta di tres. Anto di e dosnan ku nos ta tin, mi ta ferwachtu òf mi a komprendé ku awe e un di nan lo wòrdu por por bai kas, ku a drecha di tal forma ku ta good enough pa e bai kas bèk. E kasonan aktivo ku nos tin na Kòrsou, si bo ta verdeskonteer esunnan ku a Rekuperá ta 220, anto pa lokual ta toka hende ku a fayesé na Kòrsou nos a keda riba esun ku nos ta bisa basta luna kaba. Esei ta e sifranan ku tin pa awe, sifranan nobo. Mi kier a eigelijk bai duna un tiki un par di ku slides bai duna un tiki splikashon. Por ta algu ta repetitivo. Por ta ta kosnan ku m'a yega bisa kaba. Pero mi ta sié tòg pasobra nos ta ripará ku tòg tin inkietut, tin hopi hende ku ta anshá, anto tambe tin yen kos ta wòrdu bisá por ta ku nos no ta sufisiente transparente, pasobra no ta duna kantidatnan etcetera. Kaminda mi ta kere na mi pareser sa purba fo'i kuminsamentu duna informashon habrí. No tin niun motibu pa tene niun informashon atras pa niun hende, anto esei lo sigui ta e meta pa sigui duna hende informashon kaminda mester ta, manera mester ta, na un manera duidelijk, anto sigui splika, anto si tin nodi sigui bolbe splika, sigui ripití. Laga nos bai riba e promé pantaya. Mi ke papia algu over di e tèstmentu, òf promé e tèstmentu bai over di e kasonan. Lokual ta mira riba e pantaya aki ta for di maart e kantidat di kasonan. Bo ta mira dos liña, e baranan na blou esei ta e kasonan pa dia. Anto esei bo ta mira kasonan pa dia, e y-as na parti robes di e gráfika ta duna e kantidatnan pa dia. Esun aki banda ta un otro as, ta un otro numbernan ku nos ta ku nos ta usa. Anto e numbernan ei ta pa duna pa akontá pa e kasonan kumulativo. Ke men si nos ta si nos ta tel op e kasonan tur dia e ora bo ta haña e liña ku ta kore. stret. E liña ku ta esun maron òf oraño òf kòrá òf eigenlijk mi mes no sa ki sort di kolor ku e ta, pero anyway e liña ku ta un recht un un e liña kontinuo esei ta geef aan e kasonan kumulativo. Bueno, lokual bo ta mira ta eigenlijk lokual bo san sa. Pa un gran parti di tempu huntu ku tur hende, huntu bosnan tur inkluso, a logra pa mantené e kantidat di kasonan na Kòrsou hopi abou. Bo ta mira un flecha te na fin di e e grafik, parti te na man drechi, anto esei ta e fecha kaminda e promé kaso di transmishon lokal a wòrdu detektá. Si bosnan ta kòrda, nos a bisa Mi ke papia over di kon aki, aunke e ta ripitishon, pasobra ta importante pa tur hende ta riba e mes un liña, mes un base, pa mi tambe duna aklarashon, kita e ansha i tambe sòru pa nos tur tin un framework huntu di lokual nos a sali for di dje. Pa mi purba splika tambe kiko e idea ta ku e informashon ku a duna plus e maneho ku a hiba ta un maneho konsistente ku no a varia. Ku tin un liña, anto ku a premirá sierto kosnan, ku a atvertí sierto kosnan, anto ta aktua segun lokual a wòrdu bisá, anto lokual ta pasa. Bon, ban bèk e e e grafik ei. Si bo mira e liña manera nos a bisa den kuminsamentu, bo tin kasonan diario, nos ta mantené di tene abou, nos ta hasié pasobra kòrda ora tin un vírùs nobo ku ta wòrdu introdusí na bo pais, Tin conocimentu limita over di e virus, con e ta bay actua, con e ta bay plama, con liye e ta plama, kico e embergadura lo ta di e virus. Tin yen cos cu nos no sa, nos no sa nan ainda. Anto esey no ta nos na Corsou no sa, na riba henter mundo nos ta bezig di find out y figure out mas precies kico e cos aki ke men di, kico e virus aki ta, kico e lo ke men di pa futuro. Anto tin yen pregunta ainda, anto nos tambe tin e preguntanan ei. Bueno, ke men si bo ta anda ku un virus ku bo no sa di dje, kico, kon e lo bai plama riba pais, kon liye ta, ki embergadura e lo tin pa bo, bo tin ku tuma medida pa evita ku e ta bai surpasá bo kapasidatnan, ku e tin un efekto dje grandi ei ku bo no por deal kuné mas. Esei bo tin ku handle kuné, bo tin ku tuma medida, paso si no nos ta hiba nos pais den un ramp, den un situashon ku nos no por handle mas. Anto esei si no tin mas, pa diferente motibu. Pa motibunan di nos mes, pero tambe pa motibunan pa ku salú di nos hendenan. Si nos laga e bai, manera Minister President a bisa, e ta surpasá bo kapasidat médiko, anto e ora ei nos tin un problema pa yen otro malesa. Malesanan komun i koriente ku nos por deal kuné, nos no lo por mas. Alright. Kòrda ku a bisa fo'i kuminsamentu, nos no tin miedu di e malesa mes. Fo'i kuminsamentu nos a bisa 80 pa 90% di e hendenan ku ta wòrdu infektá dor di covid Of dor di SARS-CoV-2, mihó bisa ku ta haña Covid 19, nan no ta bira severamente malu. Ta 10 pa 20% di e populashon por bira severamente malu. Esunnan ku ta kore mas riesgo, pero nan no ta e únikonan, ta hende ku tin sierto malesanan króniko òf hende di edat grandi, etcetera. Si ta e gruponan ku ta kore mas riesgo, nan no ta e únikonan, hende hoben tambe por bira mas malu, pero e grupo ei ta kore mas riesgo di tin malesa mas severo. Anto, si tin hopi hende pareu riba bo isla ku tin e enfermedat, e ora e porsentahe di 10 pa 20 ei, esei ta sufisiente Pa surpasá e kapasidat médiko ku bo tin pa anda kuné pa e kuido. Anto esei ta e motibu dikon bo tin ku ta skèrpi ki ora bo ta tuma medida, ki ora no. Kimen si bo no sa kon lihe ta plama, bo tin ku tuma medida mas lihe. Esei ta lokual nos a hasi, esei a logra huntu, p'esei nos a tene hopi abou, klar. Bueno. E medidanan ei ta bai a kosto di algu. E ta bai a kosto di ekonomia, ta bai a kosto di bida di hende tambe, ku tambe tin un embergadura, ku tambe tin un efekto i impakto riba salú di hende. Esta, si hende pèrdè nan trabou, si hende pèrdè nan entrada, si hende pèrdè moda ku nan por sòru pa nan famia, pa nan mes, etsetera, no tin kuminda, no tin moda di hasi. Esei tin un efekto riba salú mental naturalmente, pero e tambe pasobra nos sa ku pobresa, ku hende ku ta den gruponan sosial ekonómiko mas abou, hende ku ta bira pober, e grupo ei ta kore mas riesgo pa ku nan salú físiko tambe. Nan tin ménos chèns pa kome na drechi, nan tin mas chèns pa haña mas malesa, etc. Nos sa, tin sufisiente prueba pa esei. Ke men si bo laga un situashon asina drenta bo pais, bo tambe ta den problema. P'esei, a hasi lokual mester hasi pa evitá un ramp agudo, pero tambe sòru, manera a bisa, pa tin e kapasidat plus e konosimiento derbei pa un siguiente ola pa nos bai kuné na un otro manera pa evitá ku bo tin ku drenta e lockdown ei ku nos tur tin miedu di dje, ku nos niun no ke yega na dje, pa evit'é mas tantu posibel. Pa tuma medida ku tòg ta tene e total kantidat mas abou posibel pa bo no yega kaminda e ta bai surpasá bo kapasidat di kuido, manera mi a splika awor ei, pero tòg pa bo laga ekonomia drai mas tantu posibel pa e ora e efektonan, otro efektonan di bo medidanan no ta echa mas daño ku e ta yuda kura. Esei ta henter e eieren eten. Esei ta lokual nos ta hasiendo. Purba tuma medida ku ta tene e kapasidat, e kantidat di kasonan den kantidatnan limitá òf handelbaar, anto pa e no tin un efekto dimas na e otro banda tampoko. Pues, ora ban bek e e promé graf atrobe, anto mi ta primití ku mi no ta papia dje largu na niun dje otro grafnan. Oke, esaki ta introdukshon, anto then we go quickly through the others. Bon, e si nos bai bek e graf, nos a bisa ora en bèrdat a kita e lockdown, no e di dos, ora a kita e lockdown, A avertí, ora ta habri, ta kita e restrikshonnan pa hende drenta di sierto paisnan ku nan por drenta sin ku tin nodi di bai den karantena, solamente un PCR test promé. Kòrda shonnan, nos ta tumando riesgo, nos sa ku nos tin ku hasié, pero e riesgo ta ku bo por haña chèns ku bo ta introdusí e vírus di nobo. Kaminda no ta tin transmishon lokal, bo ta kore e chèns ku bo ta introdusí e vírus di nobo. Nos ta sa. P'esei nos a prepará tambe. I kiko ta bo ta wak? Hustamente esei. Ora a bin e promé transmishon lokal ku nos a notifiká dia 20 di ougùstùs, bo ta mira kiko esei ke men di promé transmishon lokal ku bo no tin un fuente ku bo por dedusí di unda el a bin. Si nos a bisa di kuminsamentu esei ke men di nesesariamente lo mester tin mas kaso. Lo bai tin mas kaso, anto dicho hecho. Anto e ora bo ta mira ku e ta plama pa boso no sa di unda el a bin. Ke men e fuente por a transmití pa mas hende i mas hende por a sigui plam'é. Anto esei ta lokual bo ta ferwachtu den e promé kaso. P'esei a kuminsá tuma medido na e promé kaso sin por dedusí di unda el a bin. Anto wak riba e pantaya bo ta mira un eksploshon bo por bisa, un kresementu eksponenshal. Di repente di kantidat di kasonan pa dia. Anto esei ta e stel, e parti stel di e curve. Ke men di pro, despues di e promé kaso bo ta mira e efektonan ei ku bo a haña mas tantu. Nos tin ku spanta di esei, nos tin ku ta kouteloso. Nos ta sa ku esei ta sosodé, ke men kiko tin ku pasa e ora ei, nos tin ku wak pa nos kontrolá, pa nos sòru pa e kantidatnan ei keda manehabel pa nos, pa e no surpasá bo kapasidat di kuido. Anto p'esei ta importante pa nos duna e datosnan tur dia. Kuantu hende tin den hospital anto? Kuantu, na ki, na ki momento el a yega na un kantidat ku bo ta bisa, Hepa, esei nos no por mas. Nos ta yegando un kaminda ku nos tin ku frena mas tantu ainda. P'esei ta duna e informashon ei, p'esei ta trahando duru pa limitá ku e transmishon ta sigui plama muchu lié. Bon, ban bèk. Mi por haña e siguiente? Esaki ta un graf, mes un kos, solamente por ta un tiki mas duidelijk. E ta bai for di 20 di augustus, e dia ku nos a bisa ta esei ta e dia ku e prome kaso di transmishon lokal sin ku tin un fuente ku nos por a detektá. Kon enton e ora ei e kasonan a oumentá fo'i dje e dia ei? Anto bo ta mira e ora ei e ta un tiki mas spreid, e no ta bunch tur huntu riba esun grandi ku a bai fo'i mart, pero bo ta mira gestaag e ta sigui subi, anto e liña ta reflehá atrobe e kantidatnan kumulativo. E baranan bo ta mira ku si bo ta bai af riba kada dia P'e mes ku bo ta duna bo un beeld un tiki bruá, pasobra naturalmente e kandidatnan no ta meskos e di pa dia. E por baha, despues di dos dia ta subi bèk, despues ta baha atrobe, despues ta subi bèk. Ke men si ta un dia pa un dia bo ta bai evaluá kiko ta pasando, e ta duna bo un imágen ku no ta korekto. Bo tin ku evaluá lokual ta pasa over di un periodo mas largu pa bo haña un bon bista kiko ta pasando den nos pais. Laga nos sigui. Laga nos papia un rato over di e e partishon den edatnan. Pasobra esei ta un di e preokupashonnan tin. Nos ta mira e hopi den enseñansa, Minister President ta papia over di esei tambe. Tin preokupashon na enseñansa ku tur e muchanan ta bira malu, tin hopi mucha malu, tin etcetera. Señor Minister President a menshoná un par di sifranan kaba. Esakinan ta di tur, for di 11 di mart te ku 28 di sèptèmber. E promé bara ta e grupo di sero pa nuebe muchanan. Fo'i di 11 di mart te ku awor aki, bo ta papiando over di 20 mucha, ongeveer 21 den e grupo ei. For di mart te ku dia 22, 28 di sèptèmber. Kiko esei ke men di shonnan? Sí, ku mucha tambe por haña infekshon, pero mayoria parti bia no ta mucha chikitu. Si mucha chikitu wòrdu infektá, nan ta wòrdu infektá dor di nan mayornan òf hende grandi. E chèns riba transmishon horizontal e no ta sero, pero ta hopi mas abou. E ta mas frekuente di hende grandi pa mucha, en bes di muchanan infektá otro. Esei ta unu. Di dos kos ku ta importante pa kòrda, e malesa bou di muchanan no ta severo, pa mayoria parti. Pa gran parti e malesa bou di muchanan no ta severo, anto e chèns ku mucha ta pega hende grandi no ta grandi tampoko. Mas posibel ta ku hende grandi ta esunnan ku ta pega mucha. Horizontal transmisi ki mucha ku mucha tambe ta posibel, pero tampoko no ta masha hopi tampoko. Mayoria atrobe ta bai over di hende grandi ku ta infektá muchanan. E di dos bara, ban bek p'e. Ke men si bo ta wak e kantidatnan, lokual ta importante, mi no ta bai dor di tur, pero mayoria tantu, mayoria di e kasonan ta bou di 60 aña di edat. Mayoria di e grupo ta bou di 50 aña di edat. Ke men di si nos logra pa e malesa no yega un grupo di riesgo ku ta importante pa nos, ta e grupo di hende grandi. Pa nos sòru pa e no yega nos hendenan grandi. Pa loke sea ku bo a hasi, protehá bo mayornan. Protehá nos hende grandi. P'esei tambe bo tin ku wak. Naturalmente nos ke pa bo bishitá bo hendenan grandinan den bejaardenhuis en verpleeghuis etcetera, pero p'esei mes bo tin ku sòru pa bo limitá e kantidat di hende ku ta bai bishitá pabia Eigenlijk nos ta bisa un hende pabia pero si bishita nan y bisti masker, purba tene distancia, purba splica dicon bo ta hacié, pasobra ta juist e grupo di hendenan cu ta di mas edad ta un di e gruponan di riesgo importante pa nos proteha. Bon, laga nos sigui cu e siguiente, esey ta eigenlijk casi mescos, pero esey ta djis pa mustra fo'i di 20 di augustus pa 28 di September, ki ta pasando? Anto bo ta mira un imagen ku ta igual, ku ta meunko ku eigenlijk nada no a kambia den e repartishon di edatnan. Anto ke men e beheid ku nos ta hasi over di ya pa hopi hende na skol, hopi mucha na skol, dem. Lokual bo ta mira na skolnan, shonnan, esei tambe ta importante, ta un refleho di lokual ta pasa den bo komunidat en total. Ken lokual ta pasa rònt Kòrsou Un reflekshon di esei ta pasa den bo skolnan, no otro. No ta asina ku skolnan ta un brote mas grandi òf mas importante ku otronan. E ta reflehá lokual ta pasa. Siguiente. Esaki ta parse meskos, pero esaki ta bai over di e tèstnan, no over di e kasonan positivo. Pasobra esei tambe tin papiá tur kaminda ku nos no ta tèst sufisiente, kon nos sa ku nos ta tèst sufisiente, kon ta pará ku e positivity rate etcetera, kos ku nos mes a introdusí pa splika ku esei ta un di e indikatornan ta ku bo ta mira ki ora bo a tèst sufisiente si òf no. Aki men laga nos para ketu na esei un ratu. Kiko nos ta mira akinan? Atrobe nos ta mira durante un gran parti, esei ta bai atrobe for di promé di mart te ku dia 27 di sèptèmber, e gráfika aki. Bo ta mira e flechanan, e dos flechanan ariba, dos flechanan korá ku ta bin den parti te man drechi di e gráfika, ta e flechanan, unu, e promé e dia di e promé transmishon lokal sin fuente ku ta detektabel, anto e di dos flecha ta e dia ku nos a introdusí e drive-thru. Bon, for de rest, bo ta mira esei ta 20 di ougùstùs. Promé ku esei, durante di e periodo promé, bo ta haña un par di pik, un par di dia ku bo ta mira tin masha hopi tèst ta wòrdu hasí. Kiko eseinan ta? Eseinan tabata gruponan ku a bin ku buelonan di repatriashon. Santa kòrda esei, ta tin gruponan grandi, nan a bai den karantena, a na fin di karantena nan tur mester wòrdu di tèst. Ke men tin un par di dia ku mi por ta mira bulk di hende ku a wòrdu di tèst. Esun di mas haltu, segun mi, ta un ship crew di iets van un kos manera 160 miembronan di un crew ku mester a wòrdu di tèst mesun dia. Esei ta e flecha grandi, pero esei no tabata masha kos, ke no a resultá den hopi kasonan. Pero ora e introdusí, ora ta tin e promé kaso ku transmishon lokal sin fuente detektabel, e ora ei e kantidat di tèstnan a subi inmensamente. Bo ta mira e liña kumulativo ku ta un bèrdè ku ta sigui kore kontinuo, e kantidat bo ta mira el a bira for di e di dos flecha kaminda a introdusí e drive-thru, na e momento ei e takes off, ke men di e kresemiento di e kantidat di tèstnan ku a wòrdu hasi a krese enorme. Laga nos sigui bai over di esei. E siguiente, por fabor. Atrobe, kasi mesun kos, solamente por ta un tiki mas duidelijk, ku bo ta mira duidelijk e knek kaminda e ta e subida ta, esaki ta bai for di promé di ougùstùs te ku awor aki, ku for di e drive-thru ei eigenlijk despues di e transmishon, pero for di e drive-thru mas tantu e subida ta bira duidelijk di e kantidat di tèstnan. Laga nos ta mas duidelijk ainda over di kantidat di tèst. E siguiente, por fabor. Akinan bo ta mira dos kolòm, simpel. Esun na man robes ta e kantidat di tèstnan ku a wòrdu hasí for di kuminsamentu di mart te ku dia 20 di ougùstùs di e kaso lokal transmitibel sin fuente detektabel. Esei tabata algu mas ku 2000 kaso, 2000 hende ku a tèst, 2154. Despues di dia 20 di ougùstùs, ke men pa sinku, kasi seis siman, a hasi 3350 tèst. Ke men den sinku siman a hasi mas tantu tèst. Anderhalf keer zoveel. Un i mei bia mas tantu tèst ku a hasi den tur e lunanan promé. Esei ta djis pa duna un indikashon pasobra hende ku ta bisa ku no ta tèst sufisiente, tell me that again. Esei ta di dos. Ainda no ta sufisiente, esei mi ta di akuerdo kuné, pero e kantidat di tèstnan a subi. Aki denan no ta diskontá e grupo ku mi a menshoná anterior di e 1600 tèstnan ku a hasi pa barkunan. Esei no ta den esaki. Esei bo por inkluí. Siguiente, por favor. Esei ta e kantidat di tèstnan. Ban wak e positivity rate. Dikon nos tin ku wak positivity rate? So esei ta un indikator ku ta bisa bo si bo a tèst sufisiente. Ke men di ku nos a tèst mas tantu, esei ta duidelijk. Right? A tèst mas tantu, mesora ora mira algu otro ta pasando den bo komunidat, a pick up eseinan, a tèst bai mas tantu. Dikon bo tin ku tèst mas tantu? Pasobra kòrda e pilarnan pa un kampaño suksesful pa bo purba kontené e pa e virus no sigui plama di mas ta ku bo tin ku detektá na tempu, ke men bo tin ku tèst, bo tin ku detektá. Una bes ku bo a detektá bo tin ku isolá, anto bo tin ku sòru ku bo hasi esei na drechi, anto bo tin ku hasi contact tracing. Esei ta e tres pilarnan ku nos tin. Anto promé ta detektá, ke men tèstmentu, ke men bo tin ku tèst mas tantu. Bo tin ku sigui bai tèst, buska. Anto e echo ku nos ta haña mas hende positivo pasobra nos ta buskando, nos ta contact trace hopi minusiosamente. At least nos ta purba. Nos ta faya de bes en kuando, natural. Niun hende no ta 100%, pero nos ta hasi nos bèst pa purba alkansá mas tantu kontakto posibel, anto tèst nan tambe mesora, pa por si akaso si nan tambe ta positivo, pa isolá nan tambe. Pasobra esei ta e úniko manera, si bo tèst, tèst e grupo ku por a wòrdu infektá mesora, haña nan, testa mes ora. Tene nan paden, esei ta e moda pa purba evitá ku e vírus ta sigui plama. Bon, ke men a tèst, pero si bo wak esei ta un kos, ke nos ta tin ku tèst mas tantu. E otro kos ta ku bo sa ku en realidat e kantidat di hende ku ta wòrdu infektá den un poblashon no ta dje haltu ei. Pa mi duna un ehèmpel, mi a yega dun'é mas bia, e kantidat, e porsentahe, por ehèmpel na Italia, ku a wòrdu afektá, aunke Italia a pasa dor di un skual, un skual formal, ku hopi problema, ku hende ku a fayesé di mas, ku ta tin problema den hospital, ku nan sistema di kuido, ku no por a alkansá pa duna tur hende kuido, p'esei mas hende a fayesé. Bon, anto Aunke e embergadura di e introdukshon di e vírus nobo ta tin na Italia, e porsentahe di e poblashon ku a wòrdu afektá ta 0.33%. Imaginá bo si e lo ta 1% òf 2% òf 10%. Ke en realidat e porsentahe di un poblashon ku ta wòrdu afektá dor di e vírus nobo ta relativamente chikitu. Esta, si bo tin un positivity rate, si bo ta kuminsá tèst, anto bo ta tèst 20% di bo hende ku bo tèst ta positif, bo sa ku e no por ta un refleho na drechi di lokual ta pasando den bo poblashon. Bo mester tèst mas tantu. Bo mester bai buska mas tantu pasobra e rate, e kantidat ku ta positivo mester ta mas abou. P'esei e ta un midí Pa sa si bo ta bezig di tèst sufisiente si òf nò. Mi ta spera esei ta komprendibel. Ke bo tin ku tèst mas tantu pasobra bo sa ku en realidat e kantidat di hende ku ta infektá ta relativamente abou, anto bo tin ku buska nan. Bo tin ku haña nan. Anto p'esei bo tin ku tèst mas tantu ku pa yega na e kantidat ku bo ta bisa, ah, awor si e ta klòp. Nu klopt het. Anto e E e liña, e rate ku bo ta tuma ku ta indikativo si bo ta tèst sufisiente si òf nò, internashonalmente nos ta hou aan 5%. Ke nos ta bisa si bo ta bou di 5% ba tèst sufisiente. Esei nos a hasi durante henter e periodo ei. Awor aki nos ta tèst mas tantu, esei ta duidelijk. Por ta bo no ta mira e bon, pero bo ta mira un tiki diferensia den koló den e gráfika. Esun korá te abou chikitu ta esunnan positivo. Ke men ba test bòshi hende, esunnan ku bo ta haña ku ta positif te e liña koránan te abou. Laga nos ban e siguiente pa purba hasié un tiki mas duidelijk. Esaki ta mesun kos pero for di dia 20 di ougùstùs te ku awor aki. E baranan ta e kantidat di tèstnan ku a hasi tur dia. E ba, esei ta e baranan blou. E baranan oranje ta esunnan positivo. Kòrda? Nan ta kòrda? Nan ta kòrda. Bon. Ma sin e koe robes tur mi bida largo. Anyway, bon. Um, um, segun mi e koe, bon, oranje kòrda. Bon, na mi geef mee. Baranan kòrda ta um, esunnan positivo. E liña ku ta kore kontinuo ta e positivity rate. Bon? Esei ta e porsentahe, anto esei bo ta mira na e banda rechts, e y-as rechts, ke men esun na banda robes ta e kantidatnan di hende ku a tèst òf hende positivo. E banda e y-as na banda drechi ta e porsentahenan di kasonan ku a tèst ku ta positivo. Anto bo ta mira ku promé den e periodo promé te ku dia 3 di sèptèmbernan ei etcetera bo ta tin eigenlijk, bon ban bisa e averahe di bo positivity rate tabata entre 4 ku 6%. 6% mas tantu. Pero despues di esei kaminda bo ta mira un subida di kantidat di positivonan ku ta sigui oumentá, anto nos ta haña nan, nos ta tèst mas tantu, pero manera bo sta mes a ripará ta tin vários dia ku nos a raportá mas tantu kasonan positivo tambe. Ke men ba tèst mas tantu, pero ba haña mas tantu hende tambe. Ke men e positivity rate a bai ongeveer na 11%. Rond di 11%, 10 pa 11%. Anto ora nos a yega einan, anto einan el a stabiliza, e no a sigui aumenta. Nos ta sigui test mas tantu, pero e positivity rate no a sigui subi for di, ban bisa, dia 12 di september. Bon, kiko esei ke men di? Ku ainda nos tin ku tèst mas tantu, pero e tin dos motibu. Unu, nos ta bezig di purba haña, manera mi a splika awor ei, e kontaktonan ku esunnan positivo mas tantu posibel. Si nos logra hasi esei, anto e ora ei di mes si e kontaktonan a bira positivo pasobra nan a wòrdu infektá, bo tin ku pensa foral hendenan ku ta biba den mesun kas òf hendenan ku ta hopi seka, bon bròder, amigunan di otro, etsetera, bo ta bai haña mas tantu positivo tambe. Pero bo no ta focus riba e grupo so. Bo ta hañando hende ku gewoon a yega dòkter di kas, nan tin keho, nos ta sospechá, nos a pidi dòkternan di kas pa tèst mas liberalmente. Nos mes a tèst mas liberalmente. Ke men, nos ta bezig di tèst den e poblashon amplio, pero nos ta hopi bezig tambe di contact trace. Anto den e contact tracing, p'esei nos ta bis'é tur dia den nos raportahe, un kantidat grandi di e hendenan ku nos ta haña ta Kontaktonan di hende positivo. Anto esei juist esunnan ku bo ke haña. Bo ke haña nan lié, isolá nan lié pa nan no sigui plama. Anto si esei logra, lo bo mester mira ku e kos ta bai baha bèk na dado momento. Si nos logra. Si nos hasi nos trabou na drechi. Pero bahalve ku ta, no komprendé mi malu, no ta esun positivonan, no ta solamente kontaktonan. Tin positivonan ku ta solitario tambe. Durante e e lokual nos ta bisa tur dia, bo tin kasonan ku nos a logra detektá ku nan ta kaso, nan ta ligá ku kasonan konosí kaba, pero sierto di nan nos no por liga. Trouwens, e getalnan ku nos ta duna no ta esunnan vast, pasobra despues ku nos a raportá esei nos a sigui buska anto nos a haña mas kontakto. P'esei nos por bisa ku en realidat e kantidat di kontaktonan ta basta haltu. Pero nan no ta 100%. Ke men tin otro hendenan kon e malesa ta plamando ketu bai den nos komunidat. Bon? Ke men, re, lokual mi ke bisa ke esaki ta a a yega na un fase, un plateau di e subida di e positivity rate. Nos tin ku sigui amplia esta, bo tin ku sigui test mas tantu pa purba gara tur hende ku ta positivo. Anto hopefully si bo contact tracing ta successful e parti ei tin cu baha anto nos tin cu purba haña e dimas ainda. Keme e cantidad di testnan tin cu subi, esey ta unu, pero bo tin cu sigui cu e focus cu bo tin tambe riba e contact tracing. Mi por haña e siguiente pasobra esey tambe ta importante, ta casi mescos, pero esey m'a bute den extra pa clarifica algo pa Pasobra esei tambe ta un zonido ku nos ta tende ku e positivity rate ta subi bai X. Anto nan ta mira e positivity rate pa dia. Anto esaki ta mustra bo di komo no tin gos'é pa dia. Esun blou ta e positivity rate pa dia. Ke men si nos a bisa un dia nos a test 60 hende anto seis a bira positivo ta 10%, right? Otro dia nos a bisa bo ta 50 anto dos ta positivo, e ta baha. Despues nos a test 120, anto nos haña 15 positivo, ta subi. Despues e ta ba, subi, ba, bo ta haña un zaagtand. Ke men di dia pa dia e por varia a base di coincidencia. Toevallig e dia ei bo no a gara dje tantu ei, e siguiente dia bo ta gara mas. P'esei bo no tin mag di tuma un konklushon a base di positivity ratenan diario. Bo tin ku wak e over di un kantidat di tempu. Vooral bo no por hasi esei si bo ta papiando over di un isla chikitu ku kantidatnan relativamente limitá. Ken bo tin ku wak over a longer period of time. Anto esei ta e liña korá. Korá? Ok, ke men di ora bo sigui e liña korá, esei ta mustra bo un tiki mas duidelijk ku el a stabilisá tambe, e ta pinta mes un imágen ku nos a pinta bou. Wak tambe na fin, ora nos a, esei ta dia 27, nos a bisa, ah, e kantidat di kasnan positivo pa e dia ei a baha drástikamente, pero e liña korá no a baha drástikamente. Ya, esei ta toevallig e dia ei ta tin menos, pero e siguiente dia el a subi bai bek atrobe. So, nos ta sigui e positivity rate, e positivity rate no ta algo diario ku nos ta wak, nos ta yam'é e positivity rate, nos ta yam'é un seven day moving average, ke men e ta e averahe di e ultimo shete dianan, ke men e ta schuif, kada bes e shete dianan ta schuif, ta e ultimo shete dianan. P'esei ta un moving average, anto esei ta lokual nos ta wak. komo indikador pa wak kon ta pará ku e positivity rate. Mi ta kere esaki ta e último òf no? Esaki ta e último? Bon. Ku esaki mi kier a djis splika atrobe, pasobra tin yen pregunta over di kon ta pará ku e kasonan, nan ta subiendo? Sí, nan ta subiendo. El a bai fo'i man? No, p'esei nos ta wak tambe kiko ta e embergadura riba e kuido. Atrobe, shonnan, mayoria di e kasonan ta kasonan ku síntomanan leve òf sin síntoma mes. 50% por lo ménos di hende ku ta haña covid no tin síntoma. Nos ta mira esaki reflehá na Kòrsou tambe. E kantidat di hende ku nos haña mayoria nan no ta bai hospital. Mayoria ta kura di nan mes. Mayoria tin síntomanan leve. Mayoria ta hari ku nos ora nos yama nan. Ta wega nos ta hasi ku otro na telefon. Ta bon pa hari de bes en kuando. Bon, mayoria. Pero, kòrda bon, dikon nos tin ku hasi lokual nos ta hasiendo? Nos tin ku hasi esaki pasobra si nos ta lag'é sali fo'i man, si e kantidatnan ta bira hopi, e ora e porsentahe di dies pa 20% ta tradusí su mes den kantidatnan muchu grandi pa nos handle kuné den hospital. Esei ta e motibu dikon nos tin ku tuma medida ora tin mester. I tòg sòru pa e medidanan no a surpasá nan meta, pa ten'é den un balansa. Tuma medidanan pa frena, pero no kibra ekonomia, no kibra hende. Esei ta e liña ku nos ta tene, esei ta lokual nos ta hasiendo i nos ta pidi poblashon pa sigui yuda. Pasobra si abo protehá bo mes i abo protehá bo mayornan, we'll be alright. Danki. Danki Dòkter Gerstenbluth. Manteniendo e mesun tema pero for di punto di bista di mantenshon di órden públiko, nos ta pasa palabra pa señor Imro Suerver. Señor Suerver, por fabor. Danki señor Figueroa. Un felis tardi tambe pa tur esunnan ku ta sigui. Pa lokual ta trata órden públiko, nos por bisa ku Kuerpo Polisial huntu ku e diferente otro organisashonnan i instanshanan ku ta duna nos un man Den e parti aki ta hasiendo nos controlnan. Djis aki rato señor Cornelis lo bay elabora riba e parti cu meyo hunto cu polis ta haci. Pero pa locual ta trata controlnan cu specificamente tin di haber cu e parti di aglomeracion, esey nos por bisa cu sigur ta canando. Nos ta haciendo e controlnan aki diariamente. Tin sitionan ku nos ta konsiderá komo e hotspotsnan, kaminda ta áreanan ku konstantemente nos ta topa situashonnan kaminda ku nos mester kòrda e hendenan, sigui konsientisá nan ku nan mester tene kuenta ku e parti di distansha físiko, ku no ta pèrmití e parti di aglomerashon. Nos ta sumamente kontentu tambe ku siudadanonan ta yama nos konstantemente duna informashon. Unda ta e sitionan kaminda tin aglomerashon, esei ta nifiká ku nos komunidat ta birando konsiente di ku nos tur mester fungi komo sorto di watchdog den e komunidat aki pa asina ei nos evitá e plamamentu di e vírus aki i evitá tambe ku nos ta pone nos mes dilanti di rísikonan. Pa lokual ta trata e parti di kòntròl sigur ku nos ta ehersé den oranan di anochi na e sitionan i laga bisa kayanan ku ta prohibí pa tin aglomerashon di hende òf ku tin hende riba kaya mes, esakinan tambe ta kanando bon. Nos por bisa ku mayoria hende ku te den momentunan aki durante di e kòntròlnan nos ta enkontrá ta hendenan ku sea ta bayendo pa kumpli ku un labor òf ta direkshon pa kas despues di a kumpli ku un labor. Men esaki tambe ta bayendo hopi bon i nos ta keda motivá, nos ta keda stimulá pa tur hende tene na mes esaki. Naturalmente nos tin e parti kaminda ku nos por aktua tambe di forma represivo, dus dor di duna un prosèsverbal na esunnan ku no ta kumpli, sea Ke parti di aglomerashon, dus no ta tene nan mes na distansha òf nan ta bini huntu kontra di e reglanan ku tin i asina ei nan ta tene nan aktividatnan. Dus nos por aktua kontra esei. Tambe e parti di e manera mi a menshoná e sitionan i kayanan ku no ta pèrmití pa tin hendenan sin ku tin un motibu bálido pakiko nan ta den e área ei entre djesunor pa sinkor, pues esei tambe ta algu ku nos por aktua represivo kontra dje, pero Te na e momentunan aki nos por bisa ku nos ta papiando, nos ta bezig ta konsientisá tur hende riba esaki. Un punto tambe ku ta kana hopi bon te ainda, ounke aki aya nos ta kere tin espasio pa por bini mas mehorashon riba dje ta momentu di seramentu di establesimentunan. Nos ke kòrda tur hende, tur doño, propietarionan di establesimentunan ku ta sumamente importante pa bo tene bo mes na e orario di sera. Dikon? Pasobra hopi bia hendenan aki tin trahadónan ku despues di ora di sera mester hasi parti di limpiesa i nan mester haña oportunidat pa nan por move tambe pa nan yega den kas. Anto si bo sera lat, Naturalmente ta trese kuné e ora ei ku e parti di limpiesa ta kuminsá mas lat, konsekuentemente e ta sali lat for di trabou i e ta hañ'ele den e áreanan prohibí den oranan ku ya kaba ta despues di djesunor. Pues Kuerpo Polisial ta komprondé i ta fleksibel te ainda den e parti aki den sentido ku nos ta atendé kendenan, nos ta papia ku nan, pero ta yega un momentu sí ku si nos mira ku repetida mes ta e mesun negoshinan ta hasiendo e práktikanan aki, nos ta nos e ora sí di tin ku tuma medidanan mas mas leu. E parti di covid akinan ta algu ku e ta afektá nos tur, nos tin komprenshon pa komunidat ku nos a kuminsá kansa di dje, pero nos tin ku sigui un tiki mas, nos mester sigui hasi ketu bai di nos parti, pasobra si esei no sosodé, nos ta bai kai bèk den un temporada ku nos no tabata ke. Mi ta kere hopi di nos tin un eksperensia i tin te hasta tiene tin trouma di esaki, Pues e ora ta nifiká ku nos kada un mester duna di nos parti pa evitá ku nos ta haña nos den e situashon aki. Por lo general e komportashon nos a bisa te na e momentunan aki ta bon. Nos a spera ku komunidat lo sigui koperá den esaki. E kaminda tin espasio pa drecha tambe. Sigur Kuerpo Polisial durante di su kòntròlnan lo duna su aporte pa sigui konsientisá tur hende pa nos Hasi e parti ku nos tin ku hasi i di un forma responsabel nos atendé ku e vírus aki. Danki. Danki señor Zwerver i pa un rekuento di e ultimo akontesimentunan, pero for di punto di bista di inspekshon di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko nos ta bai pasa e palabra pa señor Cornelis. Señor Cornelis, por favor. Danki señor Figueroa i un felis tardi den oudiensia. Mi tin ku bisa di parti di meño konhuntamente ku Kuerpo Polisial, manera señor Zwerver a menshoná kaba, nos a realisá algun kontrol den e periodo di dieseis di sèptèmber te ku ayera. Anto mi kier split nan. E kontrolnan ku ta tin relashon ku Covid diesnuebe sigur ta e parti di aglomerashon ku músika, Kaminda ku bo ta haña sierto lugánan kaminda tin músika, hende ta papia duru, anto e músika ta trigger hende pa baila, tin mes ta tin uso di alkòl. Nos a kontrolá na tur 96 establesimentu i ta bon pa bisa ku 24 di nan tabata den inkumplimentu. Kaminda na 24 lugá nos ta haña ku ta tin aglomerashon, kaminda no ta tin e parti di distansia físiko i tambe parti di muzik duru òf ku bailamentu. Esei ta nifiká ku ta 25% dje totalidat tabata den inkumplimentu, anto 75% ku si tabata kumpli, anto esei ta algu alentador pa nos, pasobra esei ta nifiká ku komersiantenan por lo general ta kumpliendo. Nos deseo ta tabata 100%, pero manera bo sabri, nunka bo ta haña tur hende riba e mesun liña. Anto di e parti di e otro omishonnan, ku ta e partinan di Vergunningslandsverordening, pasobra ta bon pa nos menshoná si ku na momento ku nos bai kontrolá e parti di aglomerashon òf e parti di muzik òf e parti di sluitingstijd, si nos enkontrá kosnan robes, nos mester aktua, pasobra nos ta yamá pa hasi esei sí. Anto den kuadro ku bo tin ku mantené e balansa pa eerlijk handelsverkeer, hustisia hustu pa tur hende, bo tin ku handle kendenan aki pa evitá ku esun ku si ta kumpli, Bo ta tresé den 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 un parti negativo. Tambe nos ta sumamente satisfecho ku hendenan ku ta yama pa duna keho. Esei ta algu ku nos ta apresiá, pasobra banda di hecho ku nos ta traha nos planifikashon pa bai kontrolá sierto lugánan, espesialmente lugánan di risiko, manera señor Zwerver a bisa kaba, tin e lugánan kaminda nos no sa di dje. Manera bosan sabi, nos a bin ku prohibishon riba snack òf riba diskotèk ku nightclubs, pero nos sa tambe ku sierto aktividat ta verplaats su mes bai lugánan skondí òf bai kas di hende. Anto den kua di esei nos ta haña kehonan ku ta drenta paden, ku nos ta sumamente agradesido pa esei, pasobra di esei nos ta aktua. Tambe e komersiantenan di e diferente establesimentonan ketu bai ta konvensiendo, ta papiando ku nan klientela pa tene distansia sosial, e protokòl higiéniko ta in place, paso na final di dia no ta huntu nos tin ku hasi esaki. Nos a kustumá durante años ku nos ta sosialisá, nos ta dibertí, bo sa, nos ta bai, nos ta forma aglomerashon, nos ta un pueblo sosial, pero nos tin ku tene kuenta ku nos ta den un époka diferente kaminda nos no por sigui den mesun trayektoria pa evitá ku e vírus ta sigui plama. Anto ta p'esei mes nos mester di koperashon di tur hende i de paso kada hòmber òf muhé riba e isla aki ku por kontribuí pa ménos aglomerashon ta hendenan di balor ku ta kontribuí na un solushon struktural. E no ta fásil pa den shete luna nos bin ku un mindset, mindset, mind shift, pero ideal ta así pa tur hende duna di nan parti pa nos por konkluí e episodio aki mas pronto ku ta posibel. Danki, señor Figueroa. Danki, señor, señor Cornelis. I nos ta bai mesora pa e ronda di pregunta. Tene kuenta ku nos tempu a hala bastante, mi sa ku e informashon ta hopi, pero mi no sa si mi por bini pa un di dos ronda. Pues nos ta duna tur hende dos pregunta plus. I despues nos ta wak ken tin algun pregunta tòg in between, anto nos ta tuma nan tambe. Promé pregunta ta bai pa Khalil Guribaldi. Feliz tardi señor Zwerver di Cuerpo Policial. Mi ta dirigi mi pregunta na señor Zwerver. E pregunta cu mi tin ta Hulanda, mi a tuma nota cu Hulanda tin un strategia di Yega na bijvoorbeeld na playa anto nan ta nan ta usa un sonido of un geluid un sonido dus un papia pa bisa ey kòrda mantene distansia. Kuerpo polisial tin esey kaba den su sistema of ainda mester papia ku señor Girigory erover? No, e lokual ku nos ta hasi hopi bia ora ku nos ta yega kaminda tin multitut nos ta kon papia ku e nan tin bia bo tin situashonnan kaminda ku si bo ta na un sitio ku ta un establesimentu esei bo ta tende ku e doño òf e propietario si ta un aglomerashon tin manera bo ta menshoná einan sea ta na un playa òf un otro kaminda ku tin aglomerashon di hende pero por ta no tin un hende responsabel pa e aglomerashon ei nos a hasi uso gewoon di nos Public Address System ku ta e sistema ku e vehíkulonan polisial mes tin ku e speaker kaminda ku bo por papia ku un multitut grandi. Mi pregunta ta bai na señor Cornelis di Meo. Señor Cornelis, loke ku m'a tuma nota di dje te ultimo temponan ki boso ta sera luga of serando e luganan di horeca, anto a splika ku ta sera nan pa tres dia si mi no ta ekiboká. Ora bos ora nan sera nan ta haña un but, kiko ta ki ta mará na esei eigenlijk pa bo splika? E maneho ta mará na e seramentu. A splika di antemano ku na momentu ku mi tin ku bisa fe mart bin abou nos ta bisa kontrolá, anto siman pasá e anunsio sali ku lo bai sera e lugánan aki esei ta e straf pa motibu ku tur hende mester kumpli ku e instrukshonnan ku a sali di e gobièrnu. Ke men di konkretamente e straf ta tres dia será. Señor Garibaldi bo tin mas? Si, e ultimo ta bai pa señor Cornelis mes. Lokual ku ta di nota ta ku tur hende ta bisti mondkapjes. Awor mi no sa si señor Cornelis a tuma nota di Kòrsou ta shushi shushi di mondkapjes. Kiko meyo por bisa erover? Bon, bo sa, esei ta un responsabilidat di kada hende, pasobra e mondkapjes no ta kita fo'i di hende su kara su soba i kai riba tera, ke mende hende ta kit'é bent'é. Anto esei ta un responsabilidat di hende si pa yuda mantené nos pais limpi. Anto mi ke disagregá esaki aserka no. Nos tin ku karga responsabilidat. No ta tur kos ta den man di meneer Zwerver òf gobièrnu òf meneer Cornelis òf meneer Gerstenbluth. Nos komo siudadanonan di e pais aki tin ku kontribuí no pa bestrijd e covid diesnuebe so, pero pa tene nos lugar limpi tambe. Danki señor Cornelis. Siguiente pregunta ta bai pa señor Yves Cooper. Mi pregunta ta pa Dòkter Gerstenbluth. Na un cluster, men esnan ku bosnan no a logra konektá fuentenan. Mi tin ku mi tin ku bisa ku nos e ultimo dianan pa motibu di drukte, drukte pasobra tin mas i mas kasonan, tin mas trabou pa hasi, mas contact tracing ku ta hasi ku nos no a logra manera En berdad mi a mustra den pasado e clusternan ey. Nos no a logra di update esey, pero mi sa si bo ta corda e e grafiek un tiki fo'i bo cabes na e parti mas drechi di e grafiek te abou. Ta tin un grupo di dies òf diesinku kasonan ku ta solitario. Ke men mayoria nos a logra di konokpá na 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 clusternan. Ta keda un grupo relativamente abou ku nos no por a hasi esei. E kandidat spesifik mi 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 debe bo. Si si testmentu ta asina importante, no? Kiko ta e bottleneck na e momento aki ku testmentu? No, e no tin un bottleneck, well, semper tin un bottleneck, pero e e e no ta bai mi mas tantu pa bottleneck. Tin diferente fasenan ku ta importante. Wak, bo tin ku hasi e contact tracing. Bo tin ku bel. Ora e testnan sali positivo, bo tin ku yama nan, bo tin ku informá e hendenan promé. E ora bo tin ku sinta papia basta largu tempu ku kada unu pa haña sa bon ken ta su contactnan alrededor di dje mas serkano. Bo tin ku splika E e definishon di kiko ta un kontakto serkano, kiko ta un close contact, kiko no ta un close contact, ken ta kore mas riesgo pa e wòrdu infektá, ken eigentlik no ta kore riesgo. Pasobra nos tin nos tin maña di bisa tur hende kontakto, pero no tur hende ku bo konosé ku bo a kumindá di leu òf etcetera ta un close contact, ta kore ègt riesgo. Ken bo tin ku delineá esei, esei ta tuma tempu, ta tuma hende, ta tuma tempu. E ora bo tin ku bai bèl kada un ku ta positivo. Tin bia si e testnan, si bo tin hopi test den un dia, e por ta asina ku e resultadonan ta yega anochi lat. P'esei bo sa mes a ripará tambe, por ta e dianan aki e orario ku nos ta duna e relato di dia òf e e numbernan di dia e ta subiendo, e ta yega un tiki mas lat e dianan aki. Esei ta un direct effect si e resultadonan yega lat si ku nos e verwerkingsproces ta dura mas largu, nos no por kuminsá yama hendenan mardugá di anochi, nos tin ku kuminsá yama e siguiente dia. Bo ta komprendé? Ke men e ora bo ta loop uit un tiki. Bo ta loop uit ku e kantidat di hende ku bo por yama mes ora, contact nan, hasi e onderzoek na contact tracing kòrda lokual bo ta haña e promé bia ora bo papia ku nan, te e kontaktonan serkano ku ta hendenan ku ta biba den kas, eseinan bo ta purba plania mes ora pa e siguiente dia. Ya. Pero bo ta pidi hende tambe pensa, tuma tempo pasobra naturalmente hende ta kis nan ta di shock, nan ta haña un test resultado positivo, bo ta papia ku nan, bo ta purba relax nan, mayoria hende no ta bira hopi malu, anto bo tin ku duna nan tempo pa nan pensa, pa nan refleha, pasobra bo ta pidi nan pa bai bek tres dia prome ku nan mes a bira malu. Bon? Na mi ripití, e close contacts nos ta bai bek, ke men abo a bira malu, laga bisa bo a bira malu dia dies di sèptèmber, esunnan ku nos ta interesá den dje ta fo'i dia shete di sèptèmber bin ariba ku bo ta tin kontakto serkano ku di dje. Ke men abo tin ku sinta pensa, ken m'a wak den nan, kin m'a hasi e dianan ei, ku ken m'a papia, ken tabata seka di mi, ken ta folduna e kriteria. Ke nos ta duna nan un chèns, nos ta pidi ken ta e close contacts nan den kas mes, esei nos ta plania mes ora. Pero e hendenan mester tuma e tempu pa nan pensa pa nos ken mas ta kore riesgo, anto traha un lista pa nos, mand'é pa nos riba email si nan tin, si no riba app whatever, anto e ora ei nos bai trace kada un di nan. Pero na meantime diariamente e kasonan ta bin aserka. Diariamente tambe tin ku bai tras di hendenan ku ta den karantena ku nos tin ku monitor. Diariamente hendenan ta wòrdu ofresé na nos ku tin Kehonan leve ku nos tin ku tèst tambe. Diariamente dòkternan di kas yama. Ta e mesun grupo relativamente chikitu ku tin ku atendé ku de laatste un di tur e kasnan ei. Diariamente nos ta haña yamada pa hende ku ta pidi informashon òf hende ta rabiá òf hende ta anshá etsetera. Tur eseinan ta drenta den mesun lugánan. Anto hopi bia e telefòn ta di chòk pasobra nos ta haña tantu yamada den ku ta puntra nos kos. Anto e ora ei nos mes no ta haña ni chèns pa yama afó pa hasi e trabou ku nos tin ku hasi. Esei ta un tiki bòtnan ke men hende. Hende ta porta e bottleneck, anto nos ta bezig di ampliando e kantidatnan. I tambe si bo volg mi, si mi ta bisa, aunke ku bo ta un parti di lokual bo ta mira ku e kantidat di tèstnan ta subi ta bin pasobra bo ta juist purba focus, òf no focus so, pero bo ta e contact tracing ta successful, ke men bo ta bai haña mas tantu kaso ku ta positivo. Sinembargo, bo ta haña otro kasonan tambe ke men bo tin ku amplia tèst. Ke nos ta pensando pa amplia e tèst, pero esei tambe mester tin fasilidat pa hasié, mester tin hende, hende pa plania, buta nan aden, hasi e tèstnan tambe pa hasi. Esei tambe nos ta bezig di amplia eseinan, anto nos por kuminsá ku un di dos drive-thru. Sin ku plania ainda unda e mester ta, kon e mester bai, pero tin planiá pa amplia e kapasidat pa hasi mas tantu tèst, pero esei tambe ta algu pa laboratorionan tin ku amplia kapasidat en die zin ku si hopi tèstnan ta bin pa por wak pa mehorá. e turnaround time ta nan mas lié pa nos por gana un dia. No tuma aña malo, mi kier mi ta hasi e pregunta, e prome pregunta un bia mas pa mi wak kuma komprende bo. Nos tin e ultimo bia ku nos a bia kinan ta mas o menos un dieseis dia pasá. Anto den tur e dianan ku a pasa aki nos ta haña e konteo di e kantidat di kaso, anto un kantidat ku no ta relatá na un na un fuente ainda. E loke bo bisa mi ora di e grupo dies ei, el a keda dies? Ke men di e. Cooper wak. Lokual nos ta bisando ta atrobe ora nos ta haña resultadonan tin di nan ku nos sa mes ora, ah no, esei ta kontakto di tal i tal i tal i tal. E otronan nos no ta mir'é mes ora riba e pantaya. Anto nos tin ku bai zoek uit, nos tin ku bai bèk serka e persona, yam'é, wak ku ken e ta tin kontakto, etsetera. Ke men Ora nos ta raportá na bo e siguiente di esunnan ku nos sa di dje na e momento ei. Despues ta resultá tin algun ku a añadí bei ku ta hor bei e kontaktonan ei. Esei nos no ta sigui raportá pasobra nos tin yen trabou di hasi. Ke mende e kantidatnan e ta keda un tiki stabil e diesinku, 20, por ta e ta subi un tiki, pero no mashá pasobra atrobe mi sa si mi si mi ta duidelijk. Lokual nos ta raportá na bo diariamente ku tantu ta kontakto tantu nos no sa ainda. Entretanto e den dianan ku ta sigui nos a haña sa ku mas di nan ta kontakto pero un algun no. Pero mayoria ta resultá di ta kontakto. Tin grupo no. Tin grupo ku a rekuperá kaba. Ke men tin clusternan ku no ta aktivo mas, manera mi a splika bia pasá. Ke men e ta e ta varia, e ta subi un tiki, pero ta keda asina ku un gran kantidat di hendenan ku nos a haña ta kasonan di ku ta kontakto ku otronan. Bo ta ok, señor Cooper? Lisandra Trinidad. Sí, pa dòkter Izzy. Ora e kasonan a kuminsá subi a bin ku toke de keda. Dòkter ta mira ya ketu bai ainda e kasonan ta haltu, e toke de keda decha snor ta yuda pa frena pa e no sigui bai. Sigur ta yuda pasobra bo ta anto bo ta mira manera mi koleganan a bisa tambe manera minister president a bisa Ronnie a bis'é meneer Zwerver a bis'é wak mayoria di hende si ta kumpli. No esei ta kos bon, esei ta fo'i kuminsamentu tabata asina. Anto atrobe nos ta mir'é. Ora bo bai riba kaya si bo tin permit, tual ami tin permit, ke mi sa, anto mi ta yega kas lat. Ke ora mi ta kore riba kaya lat bai purba bai mi kas, mi ta mira niun hende riba kaya. Nobody. Bon, kiko esei ta hasi pa bo? No ta ku mi ta haña koi dushi pa mi kore mi so riba kaya, pero e motibu ku bo ta hasié, bo ke evitá en bèrdat e chènsnan pa hende por plama e vírus. Right? Anto esei ta kaminda nos ta bin huntu, kaminda nos ta bin huntu sosialisá. Si bo ta sosialisá ku dos, tres, kuater hende anto bo por mantené distansia, that's not a problem. Pero si bo tin grupo ta bin huntu, esei si ta un problema. Esei ta oumentá e chèns. Ke men di e toke de keda, anto mi sa si bo ta kòrda, pero un di e promé kosnan ku nos hasi, si no ta e promé, Despues di transmishon lokal sin ku nos por detektá fuente ta pa juist e gruponan e e e e e clubnan ku beach clubs ku e tipo di konan ei esei ta esunnan promé. No pasobra nos tin rabia riba nan, nos no tin. Pero bo tin ku evitá aglomerashon. Ta juist ta ta konosí tu juist e lugánan ei ta fuentenan pa haña super spread events. Esei nos tin ku tin miedu di dje. That's that's the biggest problem. Ke men, si bo puntra mi si e toke de keda ta yuda, mi tin sigur ku ta yuda. Lokual bo tin ku mira ta ku a stabilisa e positivity rate. E no a sigui subi. Bo ta kòrda mi a mustra e e esun ei? Esei bo tin ku wak. Anto na dado momento e tin ku baha. Si si, e tin ku bai baha. Some place. Bo no ke pa e subi bèk mas. Pero tur e medidanan ku nos ta tuma huntu ta logra pa frena, anto hopefully na dado momento pa e bai bèk. Si, riba esei, pero apesar tòg bo ta mira ku ketu bai tin aglomerashon di hende, nan ta probechá promé ku e chesunor ei i ketu bai e ta e ta hopi i sifranan tambe e ta fluktuá 20, 15, 10. Si nan ta fluktua pero atrobe nan ta un functie di e kantidat di tèstnan ku bo ta hasi. Bon, si bo a ripará bon awe mi a bisa ku kasi ta 200 resultado a drenta. Tòg? 127 ta e resultadonan nobo. Ke men si ta 20, 22 ta ongeveer 10%. E ta ke e porsentahe ta keda menko. Ke men si bo ta haña mas tantu tèst pero bo positivity rate ta keda alrededor di 10%. Na kasonan apsoluto e lo ta mas tantu. Si bo a hasi 80 tèst, anto ocho so ta bira positivo, ta mes un 10%. Bon, ke men no wak e 20, 10, etcetera. Esei ta un functie di e kantidat di tèstnan ku bo a hasi. Awor, na dado momento ta bai baha si e porsentahe di positivity ei ta bai baha. Esei ta unu. Dos, naturalmente bo tin rason. Esei Ronnie ku meneer Zwerver a bisa tambe. Wak, naturalmente, atrobe nos ta bisa, mayoria hende ta kumpli. Tur hende ta kumpli? No. Bo konosé un pais kaminda tur hende ta kumpli? No. Ke na Kòrsou? Tampoko. Nos no ta otro fe otro pais. Ke men di, tin gruponan ku tin aglomerashon? Natural tin. P'esei nos tin ku hasi esfuerso pa purba limitá esei mas tantu posibel. E lo logra 100%? No. Nos tin ku purba hasié? Sí. Dios ke bisa algu riba e punto aki, señor Cornelius, por favor. Sí. Sí, por favor. Sí, mi por comprende Lisandra su pregunta, e parti di e toke de keda ta cuminsa diesunor, wak, manera meneer Gerson por ta bisa, nos si nos cuminsa cu un toke de keda shetor, e grupo ta shift bai mas trempan. Pero kico nos ke haci? Nos ke limita mas tanto posibel cu e horario cu hendenan ta bin agrupa hunto ta ta expande. Na momento ku bo pone un toke di keda mas trempan, so te koke bo tin ku tene den balansa. Bo tin ku tene kuenta, por ehèmpel, ku hende ku ta traha den horeca i tin ku bai kas mas trempan, su orario di traha ta bira mas kòrtiku, su entrada ta bira mas kòrtiku. Di mes awor ki kaba ku e situashon no ta no ta mashá, e ta bai afektá e parti finansiero mas. Ke men e e situashon ta kompleho, pero nos ta trata di pone den balansa mas tantu posibel. Anto dor di kuminsá diesunor, Bo ta duna e hendenan ku den horeca mas espasio, inkluyendo por ehèmpel e trukipanan tambe, un espasio mas amplio ku nan tambe por generá algu di entrada. Bo ta ok, Lisandra, o bo tin un pida mas Un tòg? pregunta mas pa dòkter. Dòkter. Sí. No. No, di e kantidat e hendenan ku ta keda kontagiá te ainda por bisa, nan por bisa bai bèk ta na unda Nan por a kontagiá òf dor di kon sea ta na trabou mas tantu òf ta bisa supermerkado òf nos a bai un aktividat huntu òf aktividat. All of the above. Atrobe mi no mi no por duna bo e kantidatnan fiho pero nos a mira si tur di e konan ku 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 señor a menshoná ta tuma lugá. Kimen sea ta fiesta den seno familiar Ta tin cluster cu ta di esey, ta tin senonan di trabou caminda hende traha hopi di otro anto hopi hende den e e trabou y a wordo contagia. Tin eseynan eigenlijk ta e esunnan mas importante, ya, eigenlijk. Pa bisa cu bo tin un lugar fiho caminda bo ta bisa epa esey ta un un actividad grandi ta tin, ta tin uno manera mi sa si boso nan ta corda un par di siman pasa a bisa esey Ku tabata un un en todo kaso un super spreader ku ta tin links ku dos diferente cluster. Bon, anto ke men ta tin un aktividat den un grupo, anto esei a guia na basta hende di e grupo a sali positivo, anto basta hende di e otro grupo kaminda mes hende ta pertenesé na dje tambe a sali positivo. Ya ke men E tin di haber ku en bèrdat social activity di un banda di gruponan será ku otro kaminda bo no tin nodi di tin mas ku un hende ku ta positif. Si e tin hopi virus, si e ta hopi kontagioso, un persona mes por ta sufisiente pa infektá tur otro hende. Asta den e kaso aki tabata sufisiente pa infektá dos kompletamente dos gruponan kompletamente otro. Pero toevallig e ta ligá na tur dos. Siguiente pregunta ta bai pa señor Rick Harp. Rick. Meneer Gerstenbluth, ik wil graag nog even terugkomen op de vraag van mijn collega Yves Cooper. Sinds 20 augustus wordt die contact tracing gedaan. Hè? Is daar iets veranderd in beleid? Want ik krijg steeds meer signalen van mensen die zeggen van ja, uit contact tracing blijkt dat ik een close contact ben, maar ik word niet getest. En dat geldt ook voor mensen die positief zijn getest en na 2 weken niet meer getest worden. Is daar iets in veranderd? Nee, en even een paar correcties en dank voor de vraag, maar ik begrijp, u, haalt, u, u stelt verschillende dingen, dus ik ga proberen uit elkaar te halen. Er is geen beleid veranderd over contact tracing. Dat hebben we vanaf het begin gedaan. Ja? Dus in het begin waren er weinig casussen, maar het idee, nogmaals, de pijlers van succesvol beleid, die zijn detectie, isolatie, contact tracing. Dat was vanaf het begin zo. Het is nu meer, en misschien praten we er meer over, omdat er meer positieve gevallen zijn en dus valt er meer te tracen. En omdat er meer te tracen valt en omdat je met een relatief kleine groep bent, dan wil het inderdaad wel eens gebeuren, en dat geef ik toe, dat het best kan zijn dat een aantal contacten niet bereikt zijn. En dat we daarin achterlopen. Dat is zo. We lopen een beetje achter en we proberen met man en macht dat in te halen. En proberen de hoeveelheid menskracht die we hebben om in te zetten daarvoor om dat uit te breiden. Maar het is zelfs echt dat mensen die in bedrijven werken, waar gewoon namenlijsten van zijn, waarvan ze EPI moet weten dat ze daar werken, dat er kans is op besmetting, dat ze niet getest worden. Ja, maar daar is een verschil van mening over. Hè? Ik sluit niet uit dat dat kan. Maar niet iedereen die in een bedrijf werkt omdat hij denkt dat hij met die persoon gewerkt heeft, is daadwerkelijk een close contact. Dat hebben we ook proberen uit te leggen. Dus we krijgen verschillende lijsten van die gelicht zijn aan dezelfde persoon. De ene komt van het bedrijf zelf en die lijst is zo. En de andere komt van de persoon zelf en door praten na te gaan, ja, maar wie is nou echt een close contact? Of heb je toevallig in dezelfde zaal gezeten en hij heeft daar gezeten en jij vindt dat jij een close contact bent. Er is een interpretatieverschil. Dus niet iedereen die op die lijst is, is per se een close contact. Dat kan ook een reden zijn waarom je niet gebeld bent om getest te worden. Bon? Dus u moet dat, en natuurlijk mensen die zijn bang, die zijn zenuwachtig en die roepen allerlei dingen. Ja, ik ben niet gebeld. Sommigen hebben helemaal gelijk, ze hadden gebeld moeten worden. Anderen, je bent niet gebeld omdat je geen close contact bent. Oké? Ja. Dus daar moet je even rekening mee houden dat er twee verschillende redenen of meerdere redenen zijn waarom mensen niet gebeld zijn. Mensen die denken dat ze hadden moeten worden gebeld, die misschien helemaal niet zo is. That's number one. U had het over iets anders. Ja, na herstel. Dat na herstel, niet meer ja, getest goede vraag. Want die vraag kregen we ook door artsen, by the way. Wat is het beleid? Want men doet alsof er geen beleid is, dan wel dat het niet duidelijk is. Het gaat erom of je nou symptomen hebt gehad of geen symptomen hebt gehad. Bon? Als, zoals ik al vaker zeg, ongeveer 50%, misschien zelfs iets meer dan 50% van de mensen die besmet raken met COVID, hebben geen symptomen. Hoe weet je dan of iemand genezen is? Ja, je hebt wel de virus, we hebben het gedetecteerd. Je hebt het in hoge mate. Dus we weten dat je infectieus bent. Je kunt het wel verspreiden, maar je voelt zelf niks. Wanneer bepalen we wanneer je klaar bent? We kunnen je niet eindeloos vasthouden. Die mensen testen we. Beleid is, je blijft minstens 1 week geïsoleerd. Na 1 week testen we je. Waarom testen we jou? We testen je om te kijken naar wat is er gebeurd met die hoeveelheid virus in je lichaam. Is dat hoeveelheid afgenomen? Ben je nog infectieus of niet? Want we kunnen niet zeggen, ah, je hebt geen symptomen meer, dus je bent beter, want je had nooit symptomen. Dus die mensen testen we, je blijft wel minimaal een week binnen en na een week testen we je weer om te kijken of jij nog infectieus bent. Ben je nog infectieus, dan blijf je nog binnen. En dan testen we je nog een keer na 3 dagen of na een week om te kijken of je dan je hoeveelheid virus verlaagd is. En wanneer je hoeveelheid virus in jouw lichaam dermate klein is dat je niet meer infectieus bent, dan laten we je gaan. Waarom druk ik mij zo voorzichtig uit? Want die test is heel erg gevoelig. Dat wil zeggen dat je ook positief kunt testen terwijl je helemaal niet meer infectieus bent. Ja, die virus is misschien al lang al dood, maar er zijn nog dode partikels over achter in jouw keel. En de test die pikt dat op. En die geeft jou een positieve uitslag terwijl je helemaal niet meer infectieus bent. Daarom heeft het geen zin om iedereen weer te testen. Maar als we geen objectieve maat hebben om te zeggen of je nou beter bent, ja of nee, die personen testen we. Dus, wat betekent dat? Als je wel symptomen hebt gehad, dan gaan we af op die symptomen. U moet het vergelijken met een griep. Stel, u voelt zich beroerd. U voelt zich dermate beroerd, u bent algehele malaise, hoge koorts, het gaat niet over, u gaat naar de dokter. Ja? Dokter besluit u te testen. Nu test hij misschien op COVID ook, maar hij test u bijvoorbeeld op of u kijkt of u influenza hebt, ja of nee. U blijkt influenza te hebben. Nou, dan weet u dat. Dan gaat u naar huis en de dokter geeft u briljante medicatie. Het heet paracetamol. En die zegt tegen u, u moet veel drinken, u moet rust nemen. Ja? Take it easy, want uw lichaam moet die virus eruit halen. Dat moet het ook doen met COVID. Yes? En op een gegeven moment voelt u zich beter als het goed gaat. En dan bent u genezen. En dan gaat u niet weer naar de dokter om nog een test te nemen om te kijken of u nog positief bent. Toch? Dat doet u niet met een griep. U doet dat niet met dengue. U doet dat niet met chikungunya. U doet dat niet met Zika. Maar u wil het wel doen voor COVID. You understand? Dus als je symptomen hebt en die symptomen zijn weg, dan is de maat een andere. Dan hoeven we je niet weer te testen. Als jij klachtenvrij bent en de maat is dit, je moet minstens 3 dagen achtereen klachtenvrij zijn. Als je 3 dagen achtereen klachtenvrij bent en je hebt wel duidelijke symptomen gehad daarvoor en je bent minstens één week in isolatie gezeten, want dat geldt ook voor jou. Dus zowel voor mensen die geen symptomen hebben als mensen met symptomen, minstens een week isolatie. Mensen met geen symptomen, die testen wij opnieuw. Mensen die wel symptomen hebben gehad, maar de symptomen zijn weg en die blijven weg 3 dagen achtereen, klaar, genezen. Want als ik jou test, test ik je misschien wel positief, maar het wil niet zeggen dat je infectieus bent. Ja, ja? Is dat duidelijk? Ja, duidelijk. Ja. Ja, mijn tweede vraag gaat over Tweede. Wat u zei tijdens de persconferentie over het aantal tests wat gedaan wordt. U zou dat eigenlijk meer willen zien. Hoe komt het dat er niet voldoende dan getest wordt? Heeft dat te maken met capaciteit van personeel? Heeft dat te maken met het aantal tests wat voorhanden is? Heeft dat te maken met labs die het niet aankunnen? Wat is de oorzaak? Alweer even nuanceren wat u zegt. Ik heb duidelijk laten zien dat we wel degelijk in een korte tijd veel meer hebben getest dan de periode daarvoor. Dus dat het kan, dat is duidelijk. Als je het gaat analyseren, zeg jij: ja, we hebben meer testen gedaan, maar die positivity rate is te hoog. In het begin van een uitbraak is die positivity rate altijd hoog. Als je zich kan herinneren, in het begin, helemaal in maart, dan hebben we heel specifiek getest. De positivity rate was 20%. Maar naarmate je meer mensen gaat testen, dan gaat die dalen. We hebben nu weer een outbreak. Dus in het begin van die outbreak is die positivity hoog. Dat is één aspect. Maar je moet niet al te lang hoog blijven, want dan ben je niet genoeg aan het testen. Dus je wil de testen opvoeren. Dat hebben we vanaf het begin gedaan. Daarom die teststraat, je ziet het aantal testen toenemen. De positivity rate, die is te hoog. Dat is A, normaal in het begin van een outbreak. B, is dat deels verklaarbaar doordat wij heel veel contacten tracen en die contacten blijken positief te zijn. Maar die lopen ook het meeste risico om positief te zijn. Dus dat verklaart ook een beetje de positivity rate. Maar daarnaast, want dat heb ik proberen uit te leggen, je krijgt niet alleen maar positieve contacten, er zijn ook anderen die positief zijn, die geen contacten zijn, of waarvan dat niet kunnen traceren. Dus het is niet zo dat wij alleen maar die contacten vinden, we vinden ook anderen. En dat geeft aan dat we toch die aantal testen omhoog moeten. Zelfs al hebben we fors omhoog gedaan, we willen het nog hoger krijgen. En dat zijn we nu aan het voorbereiden. Maar het vergt inderdaad dat wij meer menscapaciteit nodig hebben, meer testcapaciteit nodig hebben. Testcapaciteit in de zin van plekken waar wij de testen uitvoeren. Voorlopig denk ik dat de laboratoria genoeg testmateriaal hebben. Maar als wij meer gaan testen, zal dat ook een burden op hun zijn. Dan zal de turnaround time, dus de tijd die nodig is om een resultaat te krijgen van alle testen van die dag, die zal natuurlijk iets langer duren. Maar we zijn een beetje verwend, meneer Hart. We hebben aan iedereen proberen tot nu toe dezelfde dag uitslag te geven. Maar als u gewoon naar de dokter gaat en u doet een check-up, dan krijgt u niet dezelfde dag uw uitslag. Dat duurt u minstens een week voordat u dat krijgt. Maar nu eisen we het wel dezelfde dag. Dus als we reëel zijn, en als je ook kijkt naar wat er gebeurt in andere landen, de meeste landen halen het niet om binnen één dag die testresultaten te geven. Dus ja, omdat er nu meerdere testen zijn. En de reden dat ik dat zeg is, het is geen schuld van het laboratorium. Het is niet nou dat plotseling het laboratorium tekort schiet, als je begrijpt wat ik bedoel. Ja? Het is gewoon een gevolg van natuurlijk, als je veel meer bulk hebt, dan duurt het iets langer voordat je die testen, de resultaten terug kan geven. Ja, laatste vraag over contact tracing. Wordt er overwogen om gebruik te gaan maken van een app? Ik ken nog steeds geen land, behalve een centraal gecentraliseerd gerunde land als Korea of whatever, dat kan zeggen dat dat een 100% succesvolle endeavor is geweest. Je bent te veel afhankelijk van wat mensen doen met de app, van de genegenheid om met een app mee te doen, om het überhaupt aan te hebben, om je Bluetooth aan te zetten, ja of nee, et cetera. Je pikt ook te vaak verkeerde signalen op van mensen die helemaal geen contact met je waren, et cetera. Er zijn nog steeds heel veel problemen met dat soort apps. Dus het geloof dat mensen hebben in een app om contact tracing te doen, is niet geheel correct geplaatst. Natuurlijk kan het wat opleveren, maar het kan je ook veel meer werk leveren dan wat je al hebt. Dus wij steken in op dingen waarvan wij denken dat het meer oplevert. Siguiente pregunta, nos ta bai pa Darwin Borschot. Saludos, mi pregunta ta bai na meneer Zwerver of señor Ronnie. Mi tin un tiki bruashon aki, mi sa ku ta manipulashon ku informashon of ta bruamentu di informashon. A saka un LB, un landsbesluit, ku ta indiká algun área, pero ta papia di toke de keda. Anto den e landsbesluit ta indiká algun área. Anto einan mi ta un tiki bruá. Por aklará mi riba esaki? Tin toke de keda, no tin toke de keda, kiko kos ta? Laga mi kuminsá splika e dekreto ministerial, ta un dekreto e ta, ta papia di áreanan prohibí. Ya, dus áreanan prohibí e ta menshoná na nòmber kua ta e áreanan, dus bo ta haña áreanan por ehèmpel un bario ku laga bisa su alrededor, pero bo ta haña tambe menshoná kayanan, tin kayanan spesífiko tambe menshoná, por ehèmpel Rooseveltweg ta unu, Gosiweg, dus esei ta kon áreanan prohibí ku durante di e periodo di djesunor di anochi pa sinkor di meinta no ta pèrmití Hende den e área ei, dus riba kaya, ku eksepshon di hendenan ku tin un eksonerashon òf ta kai bou di e prosesonan vital. Ya, dus esei ta e prohibishon di ta den sierto áreanan. Dus e no ta toke de keda, e ta prohibishon di ta den sierto área. Mi sa ku señor. I bo dikon e prohibishon pa sierto área spesífiko? Nos a usa a usa e terminologia ei pasobra ora bo ta papia di toke de keda, bo ta papia di eigenlijk algu mas pisá. Un toke de keda hopi bia ta konta pa áreanan hopi mas grandi òf kisas e pais kompleto. Ya, dor ku ta trata kinan di sierto áreanan ta hopi bia e áreanan no nesesariamente mester ta banda di otro. Ya, por tabata un área awor aki, pa mi menshoná algu Buena Vista, pero kisas un área, un bario banda di dje mes, p'esei e no ta konta. Bon manera, dus ta p'esei nos ta papia di e prohibishon di ta den sierto áreanan. U señor Cornelius tambe ke bisa algu over di esaki. Señor Cornelius. Si bo tin dos trayecto. Esun meneer Zwerver spreek hoor, anto bo tin e parti di sluitingstijden pa negoshinan. Anto esei ta konta all over, no? Ke men VWS-punt te Oostpunt, tur negoshi mester ta sa di esor. Ok. Mi ta kla. No, no ta ok. Sigur? Rei nos ta bai pa Murillo Nobrega. Bon dia, mi prome pregunta ta pa Dòkter Gerstenbluth en berdad. Dòkter, awor ki nos ta mira ku tin mas tantu kaso a bini aserka, den e prosedimentunan di contact tracing tin un preokupashon ku turistanan no ta protehando nan mes sufisiente anto ku nan lo ta tresiendo e malesa Kòrsou. Ta kos ku aki aya por nota bèrdat ku áreanan kaminda turistanan ta bin ku bèrdat nan no ta proteha nan mes. Masha bon, o ta kos ku mi mes a mira. Den e contact tracing ku bosan a hasi por a determiná si e kasonan ku ta bin dilanti ta hendenan ku ta traha den horeka, ta djis pa konfirmá òf kita preokupashon. Te men bosan sa ta den ki área nan ta traha, Sí, nos anto. no a, nos no a ripará spesifik ku tin oumento den horekanan op zich. Bo tin ku kòrda si ta bai over di turista. Anto tin un kos hopi prinsipal ku bo tin ku kòrda, no? Hendenan ku ta bin, por ehèmpel, for di Hulanda, for di Oropa awor aki, te ku awor aki ta esei ta esun mas prinsipal, bo ta bin for di Oropa, no tin no di karantena, no ta turista so. Ta nos propio hendenan ta bin bèk, anto nan ta bai kas di hende. Anto den kas di hende, anto nan no ta bira masker. Por ta nan si a bin ku e virus di otro pais, anto nan por plama. Esei ta mas prinsipal pa nos tene kuenta kuné. E nos ta bai wòri ku turista, pero e bèrdat ta nos ta monitoriá turistanan hende ku a bin via travel, esei nos ta ta e call center ku nos a set up, bo ta kòrda? Ku e e chata ku etsetera ku nan ta yuda nos, ta bèl nan. Por sierto mi kier sa ayera tabata dor di yamadanan nan ta haña hende ku ta bisa en berdad mi tin síntoma etcetera ta sòru pa nan wòrdu di tèst. Meskos ku ta sosodé si ka nos tur. Segun mi esei a lever op ayera unu ku ta positief pero mi ta bisa esei off the cuff pero esei ta e kantidatnan ku el a lever op te ku awor aki. Dikon mi ta bisa esei ku un tiki konfiansa? Pasobra tambe segun literatura e PCR test ku nos ta eksigí promé ku nan bai, kasi sigur e ta van op mas ku e 50% ku nos a kere. Kasi sigur lokual e ta van op ta alrededor di 77%. Plus e echo ku nos ta monitoreá, bo ta subi e e bahamentu di riesgo pa introdusí e vírus ku kasi 80% òf un tiki mas ku 80%. Ke men, mi ta kere, mi ke bir'é lokual bo ta bisa, pasobra lokual bo ta bisa ta importante, pero e ta gèld mas tantu, bo ta hopi mas di link. Kòrda e protekshon, e distansia ta gèld pa nos tur, no? Ke men, bo por bisa, bon, pero tin un hende a bini di Hulanda i no ta tene su mes dia, etsetera, etsetera. Fine, abo sòru pa abo tene bo mes na dje. Abo si sòru p'e. Bon, no a bend'é riba otro hende. You have to know what you're doing. Esei ta unu. Awor, si bo ta bai kas, Bo famia, bo hendenan, bo hende grandi, anto den kas no ta bira masker, bo a bin si di un área ku ta mas ku tin ku tin transmishon mas haltu ku akinan, keme e chèns, e riesgo ku abo ta karga e vírus ta mas haltu, einan vooral bo tin ku sòru pa abo protehá bo famia. So ketu bai lokual nos ta mira mas tantu ta den senonan familiar ku aktividatnan soshal di nos mes. Te einan nos ta mira e e e e kantidat di vírusnan ta subi. Maurilio. Un otro pregunta ku mi tin tambe na dòkter Gerstenbluth. Bon, awe ta resultá a base di e sifranan ku ta konosí ku e kandidat di muchanan ku ta infektá ku covid 19 ta bou di 1%, 0.1% anto dosentenan 0.2%. Sinembargo, tòg nos a mira den último simannan Tabatin bastante diskushon, preokupashon, debatenan a tuma lugá den e sektor di enseñansa. Mi tin mag di puntra ta dikon dòkter Gerstenbluth den e kaso aki ku ta un eksperto riba e tema aki no ta tuma e inisiativa di bin dilanti tene. Mi ta mirando un diskushon ta tumando lugá aki na mi sa ku e pregunta ta ferfelu pero dikon dòkter Gerstenbluth nunka no a bisa tene ta mi ta e eksperto akinan laga ami bisa bo Ta kiko ta kiko? Bon, e berdad pasobra esey esey ta tuma lugar tras di e seronan. E berdad ta cu conhuntamente a tuma e e iniciativanan, a papia tin bia a base di fo'i cuminsamentu ta tin diferente di zoom meeting, mi sa si bo ta corda esey, ta tin un meeting den e prome scol cu a detecta, naturalmente nan a bira nervioso, nan ta sa kico nan tin cu spera, bon, a papia cu e scol. Sí, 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 sí. E, e ta keda, p'esei nos a keda hamber di b'esei. Keme nos a papia e, e tempu ei ku e skolnan mes. E skol mes. A papia ku e maestronan di e skol. A papia ku um, e, ter, e, e schoolbestuur ku tur e skolnan. A papia ku tur e schoolbestuurnan ku tur e skolnan. Ta tin un Zoom meeting ku 160 hende of 165, yo, mi sa kiko, kuantu hende. A duna tur e, a kontestá preguntanan. Tur hende a bisa, hey, hopi bon, danki, no, ta duidelijk, kiko, kiko, bla, bla, bla. Paps bon, e ta sosodé serka siguiente skol, hup, here we go again. Ke men, naturalmente mi ta komprendé bo pregunta, a tuma, a, a papia ku nan, a tuma mas inisiativa awor ki un di nos tin, nos tin reenforsa den nos grupo di epidemiologia di dos médikonan na mas ku nos a haña di fia di Hulanda. Tin unu ku nos a delineá, designá spesífikamente pa e atendé asuntu di skolnan pa nos. Nos a traha un informatiebrief pa tur e skolnan. Nos a mand'é via OWCS, es decir, konhuntamente ku OWCS a a kon ta bisa? A koordiná. A duna input na dokumentonan ku OWCS a traha pa duna informashon na e skolnan, ki ta stappenplan. Ta tin par di kos aden ku nos a adviseer, por tanto bo tin ku kambia pa hasié un tiki mas faktibel pa hende. Pa nos focus riba e konan ku ta ègt importante, no? Un dje konan importante, laga mi bisa esei awor aki, pasobra esei ta un dje konan. Nan ta sera skol, anto e idea ta pasobra tur hende tin miedu, pasobra den e klas por ta tin virus, anto e ta infektá hende, ke men bo tin ku tin tuma dos òf tres dia pa desinfektá, pa, kon nan yama e koi? Super clean, kon nan bisa e koi? Deep clean, kon nan yama e koi? Anyway, mi sa kon nan yama e. Anyway, no no ta skolnan so, pero otro lugarnan tambe, ke deep clean, desinfektá, etcetera, etcetera. Shownan, atrobe, laga nos ta hopi bon kla. Tambe pa e skolnan, pa mayor di skolnan, etc. Covid ta un malesa ku bo ta transmití via bo sistema respiratorio, via airu. Esei ta e moda mas prinsipal. P'esei nos ta focus riba e distansia. P'esei ta focus riba bo higiena di tos, di nister. Eseinan ta importante pa bo no infektá otro. Una bes bo a tosa anto ta kai riba e mesa òf vloer òf bo stul. E vírus di su mes no ta subi bin bèk riba bo. E chèns ku abo ta mishi kuné hasi asina aki, sí e chèns t'ei, pero esei e e parti ku esei ta añadí na infektá abo ta minimal. Bo ta infektá mas tantu dor di airu, no dor di kosnan ku ta morto. E vírus por keda biba un ratu, no ni dje largu ei tampoko, pero e chèns ku esei ta e kos ku ta infektá bo ta kasi nihil. E chèns mas grandi ta ku bo ta hala rosea, bo ta pick e up di otro hende ku a pone e vírus den e airu ei ku abo ta inhalá. Esei ta e manera ku abo ta infektá, no otro kos. Ken p'esei nos a bisa fe kuminsamentu, desinfekshon, nos a bisa semper het liefst awa ku labon. Sí, bo tin ku mantené higiena. Esei ta importante pa tur vírusnan. Bon, en general, foral vírusnan ku ta duna bo abrimentu di barika. Ya, tipo di konan ei. Bon. Pero si, bo tin ku tene bo lugá limpi, bo tin ku tene bo mannan limpi ku awa i habon. Esei ta sufisiente. Reinigen ku awa i habon, sufisiente. Nada di deep clean, nada di desinfekshon, nada di tin ku ten e lugánan será pa dos, tres dia. Niet nodig. Overkill. Niet nodig. Anto esei nos a bisa keer op keer op keer op keer. P'esei nos a bisa tambe, nos ta focus, e kop mas principal, tene bo distancia, keda leu fo'i aglomeracion. Bo mira hopi hende riba otro, stay away. Si bo wak bon, e enbergadura, e big point di tur e medidanan ku nos ta tuma, ta focus riba esei. E no ta focus riba deep clean ku desinfeccion. That's not the point. Mi ta spera ta duidelijk, meneer Murillo. No, no, ta dor ku kada bes e diskushon ta bini publisidat ta trobe, anto p'esei mi ta puntra, Danki p'e oportunidat pa. Por ta dòkter Gerstenbluth mes tin ku bini dilanti un bia bisa ta mi ta eksperto, pero. No, no, pero tin mas hende ta bis'é, no? Laga nos ta franko, tin hopi mas hende ku ta bisa meskos. Solamente, na manera bo sa, tin un diskrepansia entre lokual ta wòrdu bisá anto lokual hende mes sa tambe, anto kiko ta sosodé ora hende bira drenta den pániko pero pasobra ta sosodé na bo skol. No, mi último pregunta ta na tantu señor Zwerwer komo señor Cornelis. Aworati nos a mira un gráfiko kaminda nos por a mira ta kua ta e kategorianan di edat ku ta keda infektá. Locual a sorprende mi un tiki tabata cu e categoria di entre binti aña pa trinta aña no ta e grupo di mas grandi. Caminda lo bo verwacht cu ta e e edad caminda hende ta sali mas tanto, bay topa otro etcetera etcetera. Pero caminda bo ta mira e mayor cantidad toch ta di entre trinta aña bay cu e cincuenta y pico sesenta aña ney. Esaki ta reflehá tambe den lokual bosan ta topa kuné ora bosan ta hasi kòntròl, ku ta trata akinan eigenlik di adulto, anto no sikiera hende bou di 30 aña. Bon, loke mi por bisa ta ku henter e grupo ei bo ta topa. Sigur riba 25 aña bai te 40 aña bo ta topa e grupo ei. E echo ku ta esun riba 30 aña ta esun ku ta wòrdu mas afektá mi no sa. Pero durante nos kòntròlnan bo ta topa Henter e gremi bo ta topa kaminda nos ta topa. Awor, biniendo bek loke nos a kuminsá na na kuminsamentu, e aglomerashonnan ta konsentrá riba sierto área. Na e negoshinan ku nos ta bai, hopi be ta hendenan riba 30 aña. Meneer Zwerf por splika, den aglomerashonnan si ku riba parkeerplaats ke lugánan ei, hopi be ta mas hóben. Pero mi, ami, den mi eksperensia ku mi tin, Como zero den e parti biológiko, mi no por duna un uitspraak riba dikon esun si esun no, pero durante nos kontrolnan nos ta topa tur eseinan na tur sorto di establesimentu. Danki, señor Cornelius. Mi ta kere ke si tabata ta nos ultimo pregunta tambe pawe. Lamentablemente nos no por bai mucho mas largu, por lo tanto mi kere finalisa pa duna danki na nos Prome Minister, Dòkter Izzy Gerstenbluth, I tambe señor Cornelis, pero tambe e bosero di mando polisial ku ta señor Ibro Suever pa e informashonnan kompartí ku nos. Sigui tur e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube. Kanal 84 tantu riba Flow komo TDS, pero tambe nos plataforma di WhatsApp 564 0440 i bo por haña e diferente slidesnan ku a wòrdu di share, ku a wòrdu kompartí ku bosonan durante di e seshon aki riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. Mi ke deseá boso tur un bon atardi i laga nos bisa te e próksimo okashon pa kual boso a haña invitashon na tempu. Pasa un bon atardi.